Studio Merina. Dzisiaj 10 małych wrednych kotów. Bardzo wielu ludzi we wszystkich niemalże krajach świata zna wierszyki o 10 małych małpkach, hindusach, murzynkach czy innych uporządkowanych zbiór sztuk 10 istot, które w efekcie potem i tak szlak trafia. O kotach do tej pory nic takiego nie słyszałem. Chcąc więc naprawić to oczywiste niedopatrzenie oraz wnieść również swój wkład do literatury światowej, oczywiście z nadzieją zarobienia grubej kasy, przedstawiam poniżej wersję o 10 kotach. Podczas wyczynowego picia wódki można wspomniany wierszyk również śpiewać. Najlepiej wychodzi to pod melodię piosenki zespołu Totenhosen pod tytułem Zehn kleine Jägermeister. Dzieciom na dobranoc, jeśli chcemy, aby nabawiły się stanów lękowych, można zaśpiewać ten utwór grubym, obowiązkowo zachrypniętym głosem Himmelsbacha, zwanym też Schnapsbarytonem. Dobranoc Państwu, czy jakoś tak. 10 małych, wrednych kotów po łące łaziło. Wziąłem łąkę, wykosiłem. 9 ich już było. 9 małych, wrednych kotów za myszką ganiało. Myszka wbiegła pod autobus. 8 ich zostało. 8 małych, wrednych kotów chciało trochę mleczka. Mleczko było niezbyt zdrowe. 7 do ciasteczka. 7 małych, wrednych kotów było na spacerze. Piorun strzelił w małe stado. 6 się tylko zbierze. 6 wrednych, małych kotów w ogrodzie miauczało. Granat wrzucił ktoś przez płotek i już 5 zostało. 5 małych, wrednych kotów jechało koleją. 1 z okna się wychylił i zaraz go wcięło. 4 małe, wredne koty lampę naprawiały. 1 dotknął do drucika. Tylko 3 zostały. 3 małe, wredne koty obiad przyrządzało. Butla z gazem im wybuchła. 1 wywiało. 2 małe, wredne koty piły bimber z żalu. Nie wiedziały, że metanol. 1 się zawalił. 1 mały, wredny kocur został sam, jak palec. Strzelił sobie w łeb z rusznicy. Nie ma ich już wcale.